Goríbo, nobi zeén zeén gorí soille, yián óilde akhlak. Monot táibo né ze? Nobir taarif goijjé de Allaye keén hoói, "إنك لعلى خلق عظيم." Ó nobi, tuñí beci bodda akhlak ola óiyo de. Hotá buzón né ze? Bodda akhlakor maana hondilla, nobiye zendilla gorí soler, héen gorí zodi soli de óile yián nobir akhlak. Onora jamatot hoó ki no hoó ze? Ela Halima Saadiya rodiyallahu taala anha loiyaré hoçé giyé de ó bái? Thambut giyé goi Modinar. Mokkar baár kúbe thambu maijjé, uá thambut giyé goi. Ratiya tol mol firi saádde. Aiccé de uggúa uth loiyaré feçót salle, ferot salle bazi giyé goi, bekkún age gilói, íba fisé táa zaitoi. Ó bái, yián bekkúne hotá buzón né? Añár nobiré, tuáñr nobiré kulot loi Halima Saadiya thambut giyé. Dendhok bendhok firi saádde, uthni agor gúa noó né ki? Eén taza kalla óiye. Eén ulan amma dud kalla aiccé. Halima Saadiya bout dinor bóle gúm zai no fare de, fualla bóli. Halima Saadiyar fua diya dud hái gúm giyé. Ukkor zoriya Halima Saadiya loi cámi loi gúm zai no farer. Aziya tará duizon urottún dud dui aró fet bóri gúm giyé. Allar nobi janabe Muhammadur Rosululláre loi hoçé foóñiccé goi? Halima Saadiyar bostit zai foóñiccé goi. Añí hédinna Pakistanor ek aleme Hozorot Halima Saadiya rodiyallahu taala anhar bosti neçor mazé tuillé. Adá gonta foijjonto BTV asé, Mokkattú rota neille de eçé, kuare héçe zai foóñiccé goi. Eçé saidde ódde nobi ziyán mazé sóol sarai boitó, nobiré ziyán mazé cókke sodor goijjé onoráre hoiyó. Iín bekkún zaga eçé dahá za. Hozorot Halima Saadiya rodiyallahu taala anha nizor farat giyé de ottór mazé, góror mazé serak nai, nobir nuror fodloi foóro giyé goi. Góror mazé maincór januar ókkol bekkúnor fet háli, Hozorot Halima Saadiya rodiyallahu taala anhar góror januar ókkolor fet bóri giyé goi. Allar zate pake Hozorote Halima Saadiyare borkot diya cúru goijjé. Eén goittí goittí 2 bosór fura giyé goi, ho bosór óiye de? 2 bosór. Fua uggúare maye ho bosór dud hábai fare? Ho bosór ze? Onora mosola yiáno zanilo, nokiya zainta yiáno zanilo. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين. Maa ókkole fuaindóre dud hábaibo 2 bosór. Ho bosór? 2 bosór. Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi formadde, ar uggwá somaillo dud saraibálla 2.5 bosór hoiyé de asé. Hotá buzón na de, kintu Kurane حمله وفصاله ثلاثون شهرا. حمله وفصاله ثلاثون شهرا. Maar feçot luwaddó, maar dud hába, fuare homai duk gore maye 30 mac. حمله وفصاله, hamolor thaim. Tóile dud hábar thaim 2 bosór loile ar ho mac táke? 6 mac. 2 bosór ma ho mac? 24 mac. Tóile hamolor thaim ho mac óiye? 6 mac. Huzur, engalla óiye, yián to ekkán beci bodda mosola asé. Yián foriba né? Yián hon murubbi foriba né? Onorár mazé bou uggwá ainno, bouwottu gaar mazé agerot ar zonor cóm. Ó, aikká bor diyar musolmanor bisar goródde bái, yián mosola zanilo. Tuáñr bouwe age cóm uggwá no uggwá górot ani fua biyaiyé. Tuñí hoódde bisarot zai, tuáñr zamaiye hoódde, tui zibá loi aiccós ibá ar zonor ki faní diyan uttali ainnódde, ibá añár fua no. Ela keén goríba, bisar goi, bisar keén goríbo? Allar Kurane hoódde, zodi fua ibá tor neká tái bade 6 mac zai, 6 mac ek dinor din óiye de óile tor fua. Ar fua? Ba buzón né ki re? Utar ke utar diya ketir faní óile yó dan tui háitot di. Ba buzón né ki re? Ketir mazé faní hone diya? Ute diye, 6 mac ek dinor din tor górot fua biyaiyé de dan tui háitot de. Kiyá? Hóde huzur hone honto de, حمله وفصاله ثلاثون شهرا. Maye fuare dud hába de feçot luwa ho bosór? 30 mac. Salasuna hoilé Arobi 30 mac, hotá onora buzón né de? Onora aró Arobi buzó. Ki hoiyé de, tuáñr to ek gal dari aibo bái. Tuáñr to ni cíka foribo, bisar óiye, bisar uba gore mati uçíba, córiyotor maze ki nai? Corom nai. Bisar diye goi fuaye, hotá onora buzón né de? Ibá ar ekzonor ketir faní diya gura. Etunor maze ó decór ukkota ókkol, dhoóñr manúic ókkol funilo. Bisar keéngorí goríba hoi faro né? Maiyafua ibáre zedin neka diye, cóbe zubab óiye, foila raitiriya. Hérailla ta zodi fua biya de, hérait foijjonto, din foijjonto, 6 mac zodi fura giyé de óile, din uggwá din uggwá ibá tor fua. No buzó né ki re? Zodi 6 macor bútore giyé de óile ibá zuwa fua. Monot táibo né ze? Kiyá? Allaye 30 mac hoiyé, 30 mac en to ayat ar uggwáye 24 mac loi félaiye. Allaye hoódde, حمله وفصاله ثلاثون شهرا. Fua biya de maye fua dud hába ho mac, 30 mac. 30 mac ma Allaye arek ayat ma hoódde, والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين. Ma ókkole fuain ókkolore ho bosór hábaibo dud? 2 bosór, 2 bosóror maze ho mac? Baba, 2 mac to bora ki dua? 24 mac, 30 macottún 24 mac loi félaiye dudor thaim, tóile cómor thaim ho mac táke? 6 mac. Ela buzí faijjó né ze? Hono foraibo né? Allah zodi aiyér bosór añí tarile házuri di fariba de no de? Ela 2 bosór fura giyé goi Rosulor dudor thaim, onorare añí sirot boyan gorir, mosola boyan gorir, monot raikkó ze, in mosola fora felaile abar hol háiba. Allar nobi janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zettót maze 2 bosór fura giyé goi, Hozorote Halima Sadiyattún cúnar dóri dito mon no hoór. Hotá buzón né re? Mokkar maze aiccé, fadde Mokkar maze obabi aram soler. E zomanat to korona vairas ibá solto. Obabi aram soler de ottót maze Halima Sadiya hoódde, fua mui loi zam goi, hefazot táibo. Gomot dóile tuáñre gosái dim báiya. Allar pegamboror ma Amena rodiyallahu taala anha nizor fuare ne Hozorote Halima Sadiyare biyaramottu basibálla di bilaiya. Loi zai baade Hozorote Halima Sadiya góror maze fua raker, raker ebo Allar pegambor hóroz zamikká óiye. Arek din Hozorote Halima Sadiyare hoódde, "Ó ma," ki hoódde? "Ó ma, dudu ma loi, tuáñr dud háiye de ma, tuáñlla neka gorá haram." Monot táibo né de? Tuáñr dud háiye de mare zer fua, tuáñlla neka gorá haram. Zetún tuáñr nosolor zoriya tuáñr boin haram, mui haram, dadi haram, nani haram. Monot táibo né de? Zetún tuáñr nosolottu haram, hetún rozatottu yó haram. Onora buzí faron né de? Hozorote Halima Sadiyare hoódde Allar pegambor Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Ó ma, farar maze fuain ókkol bekkún dehómor, mor bái Abdullare kiyólla no dehómor?" Ó bou, tor fua, tor bái sóo sorai to giyé. Etún maze janabe Muhammadur Rosulullah formadde, "Ó ma, añí yó sóo sorai to zaiyum." Allaye nobi ólore bekkúnore sóo sora diye, ottó hoilam falla, ki sora diye de? Sóo sora diye. Hozorote Musa alaihissalatu wassalam Kifti handanor manúic uggúa mari, Hozorote Cuaib alaihissalatu wassalamor cóore Modiyonot foóñice goiya, dayaror fáñttuattún faní furai turai hábaiye, lamba kissá Kurane hoódde endilla gorí hoi zai goi na. Hábai baade zer fuain cóore giyé goi, Hozorote Cuaibe hoódde, "Ziyan tok gorí kiyólla giyé goi?" Abba diya, beci bolola fua uggúaye dhanda aga tuli baade sóolore faní hábaiye. Noóile Hozorote Cuaib alaihissalatu wassalamor zer fuaindottún morotfuainde faní hábai baade sóolore faní hába foitto de. Hotá buzón né de? Baba hoódde, "Ó ziba ki manúic, ó ba musafir dóilla lage, era dahái liya goi." Hozorote Musa alaihissalatu wassalam ze nobuwot no óba, manúic uggúa besakta fori mori giyé goi, decót tular goi diya. Hotá buzón né de? Hozorote Musa alaihissalatu wassalam fise fise Hozorote Musar Cuaibor zer fua age age. Ó juwan ókkol, ekkena gorí diyan di funiya, Hozorote Musa fise fise, Hozorote Cuaibor zer fua age age. Hozorote Cuaib alaihissalatu wassalamor zer fuare Musaye hoódde, boiyare tami urar. Asíle tami bintu théngottú dahá za. Hózorote Musáre hoódde, "Ó maiyafua, tui fisé fisé añár." Añára óile keén goijjum? Bura óile kare be, sebo kiya fura mastor dua. Ó maiyafua, tui fisé fisé añár, añí age age añári, tui rasta dahái dis. Hózorote Musa zai foóñse goi, lamba kissá, Hózorote Cuaib alaihissalatu wassalame sini felaiyé, laçí uggúa di diba, asmanottú ainnille laçí, Hózorote Musare hoódde sóol sora foribó. No buzó né ki de? 8 bosór sóol sora bi añár bor morana. Sóol soraito giyé Hózorot Musa. Soraito giyé de Hózorot Musa alaihissalatu wassalam sóol sora, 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 há, sai sóol uggúa bóle beci cóitan. Atikka maijjé dur Hózorot Musa lorai loi giyé. Lorati, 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 lorati Musa oran óiye, sóol oran ói fori giyé goi. Hózorote Musa sai sóol dóre dóri aró nise nise hoódde, "Ó sóol, aijja mor zoriya tui beci duk faiyós, more ekka maf gori dibi na." Hotá buijjó né de? Allah dhak mare de, "Ó Musa Kolimullah, añí tore nobuwotolla leki felaiyí, leki felaiyí, tui faribi, faribi kiyólla? Háliya tui zetté mazé nobi boni Misirot zabi, tore manúic ókkole gail dibo, maribo, dóribo. Manúic ókkolore tui dawot diyat tábi, dawot diyat tábi, baade yó no manile dawot diyat tábi. Tor uore zodi guccá solat dóile tarattú maf sabi." Etolla sóoror tobiyot loi, maincór tobiyot loi ek kuçilla de etolla. Allar zate pake manúic ókkolore sóol sora, nobi ókkolore sóol sora de diya. Allar pegambor Muhammod Rosulullah sóol soraito giyé. Ki soraito giyé de? Ete ki lenguri uzur hoódde? Allar pegambor janabe Muhammadur Rosulullah sóol soraito giyé. Sóol sorar, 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 sóolor gori gori muror hañsar mazé añçer de. Atikka pegamborore bakkur gori dóri felaiyé. Duwá jubba gat diya fori bainna, dub dub manúic duwá pegamborore bakkur gori dóri felaiyé. Dóri baade murar gola sira tukka loi zai baade, kur ekkán nelaiyé, tal ekkán nelaiyé, faní hodún ainné, pegamboror sina fát gori siri felaiyé. Rosulor dudu bái Abdullah doñri doñri górot giyé goi. Ó ma, Mokka ola dudu báiyore sina siri felaiyé, tui ekka doñri doñri aiyó na. En hoiyóre ar ma doñri doñri zar, doñri doñri zar de ottót mazé Rosul cérar rong don bodoli giyé goi, boi roiyé. Iín sina sijjé de íba honnúa honnúa? Hózorote Jibril alaihissalatu wassalam, Hózorote Israfil alaihissalatu wassalam, Hózorote Mikail alaihissalatu wassalam duizone Rosulore operecon hobar goijjé ze. Hobar añí hoitó no, tohón odin añí waziyat fiyar mazé hobar goijjé, sair bar, hobar sair bar, ekbar hoiyó na. Allar nobi janabe Muhammadur Rosulullah zettót mazé kelaibar thaim óiye, gura gura fuain ókkole rastar mazé kelaibálla cók goré. No buzó né ki de? Allar pegamborore Allar zate pake Jibrilore di fethai sina siri felaiyé. Sina siri baade ere bútore kelaibar ziín gudur gadur asé iín loi felai baade, Zomzomor kuar faní loi dúi baade, Allar pegambor Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore abar dúi aró ere bútore gola di silai di felaiyé. Fuain ókkolottún kelaibar thaimor mazé uggúa cók, ikká kelaibar cók sotta diya, iín zaibálla. Yar baade ar ebbar sijjé de nobire, yián fúniba né ze? Nobi zettót mazé juwan óiye, ar juwan ókkolottún bout dhilla diyan zar, toóu nobi hoódde mottú hoódde diban, dibar hoódde futi fúnibálla diyan giyé, kissá fúnibálla, gan fúnibálla, hobar ze duibar. Onora gan no fúno ziya, bura halot de kundor kundor mara di bari ze. استماع آلة الملاهي معصية والتلذذ بها كفر. Fotuwar kitabot leké, Fotuwaye Durrul Muktarot leké de, استماع آلة الملاهي, tal bazanar, tal bazana fúnon nan guná, والتلذذ بها كفر, ín loi moza maron nan kafiri. Allar pegambor bóle maincór sóol soraito Modinar mazé. Dui tiya, tin tiya, fañs tiya loi baáre sóol soraito. Aró oinno manúic táito, ratiya sóolor zakot táito. Ar ek din házinna nizor fuañijjare hoódde, "Ó bái, tuñí ekká sóol lun soro, añí ekká Mokkár mazé zai, folanar mazé biya ór, ere ekká gan tan fúni goi." No buzó né ki de? Allar pegambor zai aró foóñiccé goi, Allar pegambore formadde, Añí saibar fúañti fúañti gúmot fori giyói, bínna ekkuare roidor gorome añáre tam gorí diyé. Buijjó né ze? Arekbar giyé ódode gúmot fori giyói, zuwan ókkolottún ikká ikká diyan zade, Allah Rabbul Alamine yián diyan kolobottún neela felaibálla pegamborore hoicca óibar agottún, balek óibar agottún ekbar ki goijjé hoóna, operecon goijjé, ela hobar óiye de? Duibar. Allar pegambor janabe Muhammadur Rosulullah zedin wohi loibo hoilam, gare Hérat zai Jibril Amin ai, uggwá sifan maijjé mottor nobi tude gazorai. Óti zai buzai aró dilode kombol zabai. Nobittún bái boin nai, Siddike Akbor fare tai. Gare Hérat luhai accíl Allah pakor hukum fai. Edin to moca uggwá zal baniya ruhai railo. Bái o muhtaram buzurg dosto, nobi gare Hérat zettót maze nobuwot lagiyé, nobuwotor 40 moinna 75 bor muza Allah nobittú boro óibo buli Allar zate pakor forista Hozorot Jibril ai pegambor sina siri aró pegambor operecon gorí baade, koliza gila zati dui baade, abar golai di baade, pegambor nobuwotor bor muza tulibálla pegamborore ki gorí felaiyé? Hoóna, operecon gorí aró kuwot golai di felaiyé. Ela hobar óiye de? Tinbar. Janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zeéñtte Merajot zaibálla toiyar óiye, subhanallazi asra bi abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa allazi barakna haulahu. Allar pegamborore Meraj loi zadde thaimor maze, hon loi zadde de? Meraj loi zadde thaimor maze asmanor sis ókkol dekíballa, jonnot jahannam dekíballa, no buzó né ki re? Jonnot jahannam sai faribálla. Allar pegambor janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor yá boro operecon goijjé. Ela hobar óiye de? Sairbar óiye. Hotá honnán tuza arekká hoi, gaa to gom no lar, arekká gori zai na. Allar pegambor janabe Muhammadur Rosulullah-re zettót maze sina siri aró forista giyé goi Hozorote Halima Sadiya, dhorai dhorai loi baade ek rahibor hañse giyé, fuaibattú ki óiye de hoó. Ettót maze rahibe sai aró guzora cúru óiya. Ó Modinawala, tuáñra hoçé giyé goi, more yó kotol gorí felo, fuaibare yó kotol gorí felo. Iba ahéri zamanar nobi janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. En hoibar fúañti fúañti Halima Sadiya Allar pegambor loi hoçé loi ainné, amate wa, góror maze, Mokkar maze loi ainné, ani baade mare gosai diye. Hozorote bibi Hozorote Amena hoódde, Halima, en arzu gorí loi zaiba de, abar kiyólla foóñsai dila? Hozorote Halima Sadiya kul gótona boyan goijjé. Ettót maze pegamboror maye hoódde, Halima, mottú mor fuaibar ferot loi ella ta toóñca ókkol solot diya. En hoi baade pegambor táti táti pegambor zettót maze 6 bosór óiye, Hozorote Halima, Hozorote Amena radiyallahu taala anha, Hozorote Amena nizor fuare átot loi, nizor bañdi Ummu Aimonore fúañti loi baade, bout din baade nizor camire koborore ziyarot goraito zar, koborore ziyarot goraito zar. Ki hoçé zadde ze Modina, Modinatur Rosulor maze Hozorote Amena koborore ziyarot goraito zar. Ar zate zate Modina zai baade koborore ziyarot tiyarot gorai babore guccíl doloi. Hozorote Amena nizor fuabare loi, nizor bañdire loi baade, Amena Mokkar dake áti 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 ekkán dukkan maze ai. Hozorote Amena duniyattún futore felai zargoi. Dua foribo né ze bekkúnottún. Allar ki emtehán só. 2 maicca táti baf fua giyé goi, 6 boicca táti maa fua giyé goi. Keén óibo? غریبوں کی ملجا یتیموں کی مأویٰ، سدا پرضیا ہے محمد کا روضہ۔ Ó nobi Muhammod, cóñço alata duk gorí duk gorí maincór áte áte nizor bafor ador no fa, añára górot zaibar somot ador hoillar buçor fúañti zodi hoba molla uggwá mithai anis hoile, Ar tiya no táile ó duainna more duwa, fanda cikka mithai de sena hoi ki no hoi? Mor hoillar boror fuaye more góror maze mithai loi doi de. Allar poigambor olla baáttu uggwá mithai anoiya no accíl, dada babadi. Nizor maye nizor fuare felai zargói. Ummu Aimonore hoódde, Ummu Aimon, e badi, ó badi, tui mor fuare ekka gosai lo. Mor fuare adile tuwaiya no táibo, marile suruiya no táibo, buk laile bát doiya no táibo. Táibo na ze, ó ekka bottiyar musolman, tor nobiye, mor nobiye, tor nobiye keéngori ekka tokolif goijje ekka sa asé na? Aziya tottú domottú nobir furani kalla eéngori furai giyé goi. Bái o muhtaram buzurg dosto, Allar pegamborore loi Hozorote Ummu Aimone górot aní baade Abdul Muttalibore gosai diye, dada aijjó hayat asé. Abdul Muttalibe natire fúañti loi fali bali dhoóñr gottí gottí Abdul Muttalib duniyattún zaibar ottó óiye, no buzó né ki de? Abdul Muttalib zettót mazé duniyattún zaibar ottó ói giyé goi, Abdul Muttalibe nizor fua Abu Talebore hoódde, "Fut, mor nati íbattún bafo nai, mayo nai, kiyé nai. Ó fut, tor áte áte gosai de mor, tottú mor nati íbar beci kéyal raká foribó ya." En hoi baade Abdul Muttalibe Abu Talebore gosai di baade, nobi hoódde, "Mor dadare háitta gorí loi zaitte ottót mazé mui beci gura, beci gura. Dadar háittar age age hañdi hañdi mottún baf moijjil fán lagil diya. Baf ó giyé goi, ma ó giyé, adoror dada ó giyé goi. Duniyar mazé kiyé no táke de, manúic íbattú keén laibo?" Pegambor bóle háittar age age zai dadare koborot tanot di aiccé. Diyai baade sasai faler, honikka loi hoijja zeno dito bóle, essira zaibo, zaito. Sasai bakkaito dhakile, nobi dhake zaito bakkaito. Jonabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam 12 bosór ói giyói. 12 bosór ói giyói de ottót mazé pegambor sasa Abu Taleb mulke Camor soforot zargói, bái bótore górot eri zargói. Allar pegambor hoódde, "Sasa, añí zaitam na, añí táitam na, táitam na. Añáttu tor fúañti za foribó." En hoi baade pegambor Huda sallallahu alaihi wasallam góttun eri sasar fúañti zar. Zati zati hoddúr zai baade beggúne musa tusa háiballa, aram goríballa gastola boicciya. Dui jahanor badica sortaje Modina jonabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore itarar januar gún soraiballa roidor mazé di beçaiye. Yar mazé ekkán bóle rahib uggwar girja hána asé, ki asé ze? Rahib uggwar ebadot hána asé. Allar pegambor zaga yíanot giyé de, ratikka bóle rahib íbaye giri giri muli sep felat diyé. Atikka bari mikka suk goijje, suk goijjar fúañti fúañti saádde dui jahanor badica. Laulaka lama khalaqtul khalqa. Ó nobi, tuáñre no banaitam, añí duniyare no banaitam hoiyé de. Etó uggwá dui jahanor badica uñth sorar. Ar rahibe bóle, gite bóle, girja hánat goille de, yíanotta aijjó no lame, edin laimme de, lami baade hoódde, ó báiyain, tuáñra hoçé ar dara Mokka ola, tuáñra bekkúnore añí hánat dawot dir hoiyóre bekkúnore uore tuille Rosulore uñth zoma diye, no buzó né ki de? Goribor honó mulla asé né ze? Janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam uñth sói goi táki goi, etún mazé rahibe hoódde, tuáñrar fúañti gura fua uggwá accé de íbar girós honnúa, hoódde añí tuáñrare ador lagi bátor dawot di bóle, tar zonno ki na? Tuáñrar fúañti gura fua uggwá asé de íba honnúa, íba Muhammod. Zibáre haçibálla Yahud Nasara ókkol toiyar ói giyé goi. Fua íbare zodi Abu Taleb Camot loi zaito óile, hámaka hámaka fua íbare ki gorí felaibo? Kotol gorí felaibo. En hoi baade dui jahanor badica janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore Mokkar mazé ainné táte, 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 janabe Muhammadur Rosulullah 25 bosór zai de ottót mazé Baitullare bena gora forer. Baitullare bena hone goijjé foila cúrur mazé? Óna. Mokka Córifor zominor foila mosjid. Baitul Mukaddisore bana hone goijjé, Baitulláre bana hone goijjé, onorattún. Baitul Mukaddisore no zanileyo Baitullah ono dar kebola hone bana goijjé? Foila cúrur maze forista ókkole bana goijjé, ar tufanor maze Baitullah báñgi giyói. No buzó né ki re? Baitullah báñgi bade, táte, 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 Baitullah tui fori, Hozrote Ibrahim aláihis salam hoilan de, وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Baitulláre abar bana gorédde hone? Hozrote Ibrahim, Ismail, Ishake bana goijjé, yar bade abar Rosulor zobanir thaimot Baitullah keno giyé goi, báñgi giyé goi. Etún maze halali gosob loi Baitulláre ki gorér, bana goríballa cúru goijjé de. Etún maze Baitulláre bana goríballa faisala ói giyé goi, bana goitte goitte hácor aswad deikkó no de, واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. Hájor Aswad uggwá Mokkar maze háji sáb ókkol deikkó no ze? No dekó? Hé, sábat dekíleyo. Hájore Aswad ibá Hájore Abyad accíl, dóla fattór accíl. Monot raikké ibá ki fattór accíl de? Dóla fattór. Ibá asmanottún fórista ókkol ainné. Onora háji ókkole alem ókkole zaniba, hudude haramor bútore honikore honike kotol gorí no fare, yahá tok ke gasóttu haçi no fare, en ekkán mosola asé. Hudude haram hare hoó? Heromor hód hare hoó? Heromor hód hoóde asmanottún zibá hala fattór, Hájore Aswad, ibá Hájore Abyad accíl, híba aníbar cát fóristaye híbar córak buwái dibar cát zeddúr dur giyé, héddúrore ki buli hoó? Heromor hód buli hoó. Monot táibo né ze, onodi Saudi Arob gile, fattór íbar córak zeddúr giyé, yiánore hudude haram buli hoó. Fattór íba dóla accíl, ki accíl de? Dóla accíl, musolman ókkolor guná thanti thanti, obazi ókkol maincór thiañ mari, behalali thiañ loi, no buzó né ki re? Harami thiañ loi. Saudi Arob zodi hój goittó zatto óile, mane ze maincé háji hoibálla, háji sáb hoibálla zodi hój goittó giyé de óile, fattór íba aibar cát bóle tuáñre ek sina bori dibo, za, tui ek guna loi, kurbainna gusore boralla ban tor beçire dis, tor ziyore dis, no buzó né ki re? Ze manúic ókkolor hój kobul óibo, íbar sinar maze zedún guná asé, bekkún bóle fattore thani loibo, no buzó né ki re? Etolla mumin ókkolor guná thanti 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 fattor íba hála ói giyé. Monot táibo né ze, Hájore Aswad íba Hájore Abyad accíl, ki accíl ze? Dóla fattór accíl. Bái o muhtaram buzurg dustó, Allah, tanatani óiye, dóradóri óiye. Kiyé hoódde añárar gucthíye fattór íba funot dibo goi, no buzó né ki re? Baitullah bana goródde kafer ókkole, tará bekkún kafer. Rosul kafer no accíl, Rosule but fuza no goittó, Rosule ki goittó? Hozorote millote Ibrahim Hanifa, Hozorot Ibrahim alaihis salatu wassalamor dórmo mutabek Rosule ki goittó? Dórmo loittó. Monot táibo né, iyót zane biro ze fuare. Onnottú honíkka sual goríle, musolman, musolman kuwalor, nobuwot no fati, nobi de yá musolman iyót no aiyé, Rosul yá keén goittó, boro boiza de na, Rosule Hozorot Ibrahim alaihis salatu wassalamor dórmo mutabek ki goittó? Amol. Hozorote janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor Baitullah banar thaimor maze thanatani ói giyé goi, kiyór dara loi zaiyum, kiyór dara loi zaiyum. Bái o muhtaram buzurg dustó, en goitte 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 faisala cúru óiye de háliya biyane sóore. Rosul kimoti de anda homotte ze, háliya biyane sóore bekkúnor agottún mosjidor maze aibó, híbaye faisala diyan dibo, yad manibo, en hoi bade. Fozoror agottún, bekkúnor agottún foóñice goi de janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Manúic ókkol dekí tali mari uiththé, íba Muhammad Amin, Muhammad Amin. Rosulore nobuwot no fati Muhammad Amin hoitó, honíkka tiañ zoma dile hoótto diyos bára no hoitó. No buzó né ki de? Ela mosjidor madrasar indalama zoma dile to roba de hábiler Allah zebor tiañ, hábiler Allah zoma tiañ raibo né? Zoma to Allah zebor tiañ hon no murubbi? Há? Mosjidor to madrasar in Allah zebor tiañ ri, in hábiler Allah zebor tiañ raibo né? Bazi ol. mare buzáiyo, Islam dormo zaibar zaibar thaim óiye. Zaibói Modinar mazé Islam dormo baár bóle ekka ekka nam tan táibo. Allar nobiye hoóilam hoi duwa, iman sori aró Modinat gólibo goi, zendilla háf sori aró hoçé goré goi. Maincóttun imandari giyé goi, ze tarikor mazé imandari giyé goi, maincóttun báiggo lokki giyé goi. Bái o muhtaram buzurg dosto, janabe Muhammadur Rosulullah foila cúrut mazé giya, zairate fattór ibá pegambore faisala banai dera, fattór ibá ekkán saddoror tole diyum, saddor iyanor kuna, bekkúne fattór dóijjum, kuna gí dóijjum, botti gucciye borkot loiyaró, ziyán mazé boai diya foré, yían mazé boai diyum. Ela Baitullah bena gele hobar óiye tinbar. Yar baade Hojjaj ibne Yusuf zalem, 2 lak ulamaye keramore, 2 lak sahabaye keramore kotol goijje Hojjaj ibne Yusuf ide. Kuran Corifor erab lagai de, zer zobor lagai de Hojjaj cá. Kuran Corifor erab no lagaiye Hojjaj ibne Yusuf ite ulamaye keramor do tabiin, tobe tabiin, ashabe keram hozon kotol goijje? 2 lak foijjonto ki goijje? Kotol goijje. Hojjaj ibne Yusufor zomanat Hozrot Abdullah bin Zubairore kotol gori baade Minjumik maijjil duwa, Baitullah báñgil goi duwa. Yar baade bena goijje, yar baade Baitullahre ar bena goitto no de. Bái o muhtaram buzurg dosto, bena goilleyo agor condition or uore ki gori faribo de? Condition kuli gori no fare. Bái o muhtaram buzurg, din nobir zobanor thaim, nobi hondilla akálak ola soiya, akálak ola sille tolla. Hotá buzón né de? Allar nobire Makkar kafer ókkole, yetim foile, gorib maincór foile, bekkúne Muhammod Amin hoi nam dito. Yar fore 25 bosór ói giyé goi, nobittún biyar thaim ói giyé goi. Janabe Muhammod Rosulullah re sasa Abu Taleb ó to bái Muhammod, Makkar mazé uggwá Khodijatul Kubra hoi uggwá maiyafua asé. E maiyafuaye maincóre tiañ de, one ze, onore añí 50 lak tiañ dilam, onore ekkán duan kuli dilam, one duan besor, añí ki di? Tiañ di, ibare córiyot. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó? Añárar zati báiyain, acá gorí gom asó bóli. E waz mahfilor mazé zedún báiyain de fúno sór, ar zedún báiyain de saiba, inore beci beci cúkuriya. Aijja añára fúniyum de nobir ahlak, nobir solasol. Añárattú nobir solasol solon sa. Añára musolman óile añárattú nobir solasol añárattú sola foribó. Allah ar Rosulor hotá mutabek añárattú manon nan musolman. Acá gorí de fottí uggwá báiyain bóinain de nobir ahlak mutabek nobir solasol loiyóre soli zaiba bóli. Bekkúnore cúkuriya. Añárálla bóli ibá añára musolmanolla beci zoruri waz ibá. Onorálla beci duk gorí tuwai feçaiyóre ana zadde, onorá support goródde yíanolla bóli, onorá beci beci sódde yíanolla. Nize sai baade ar uggwá báiyaindóre share gorí don nan añárar óre. Acá gorí de fottí uggwá báiyainde sai, nize sai baade ar uggwá báiyaindóre sai share gorí diba bóli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.